International relation Sidaaminyu ate contextual translate assino mayyaa? International relation Sidaaminyu ያው ጎባቴ ዲጎባቴ ዲሚቱ ጎባ ጊዶቲና ግን ዓለም አቀፍ I can describe this. Daraartu kae maayirani? ማረኒ Daraartu maati Orominya daraartu? ደራርቱ ሲዳምኛ ኦኬ ኦሮምኛ ከረዳዳዶ ኪል አማርኛ ሲዳምኛ Mayyaate daraartu yaa? Daraar- Daraartu kuna daraartu yaa mayyaate? ደራሮ ያ አበባ Daraartu yaa? ደራርቱ ያ ደግሞ እንደ ላይክ ብሎሰም ኦር ማበብ አበበች እንደማለት ነው። Daraartu yaate? ደራርቱ Okay daraartu daraartu ደራርቱ ሲሆን ደግሞ እንደ ላይክ Maayirani? ማረኔ አንድ አፉሽ ወይ Maayirani daraartu yeroo dookki daraaru yaa? ላሙ Baay'ee የሚቶላ Baay'ee waayee. ይህ ባር አኔት Ati akka beekte ati su'mi daraaroo ikkasiisa. Daraaroo kenna ati yeroo doohu daraartu ikkasiisa. Daraarote daraartawote afoo. ደራሮ ደራሮ በለጣል ልክ ነው። Daraartu daraaroo balatte okay anna gara gara daraaroo okay daraartu gedensaanitti daraaroo ikkitawu. ደራርቱ gedensaanni ደራሮ ikkitawo። አዎ ልክ ነው። ደራርቱ በለጣ Maayye daraartu teo hasaanbammora yannakki te rosu aana woyi assignmente kayissanna aggaxame kayisoommoyina hasaawattara woyi sidaamu afiinni sidaamu haja sidaamu giddo ikkawore la'ahunni hasaanbammora sumuu yite woyi fiqaadenya ikkite daattahura lowo geeshsha galaxxeemmohe. Hawalle keeruyi xaandoommo hawalle keeruyi dawotta. Anino dandite galaxxeemma ani maraxxe coyshiishattoera yanna fushshite woshshoottoe daafira galaxxeemme. Maayye danchaho hanni daraartu ayeeti? እሺ su'ma'ya ደራርቱ ማቴዎስ ነጋሽ ነኤ ilamoommahu Hawaasi katami giddooti. Ama'yanni Sharbaatu Filonninna anni'yanni Maatewos Nagaash ilamoomma. Mininkera bayira woyi umi qaaqqooti. Roso umi kifile jammare tonnete geeshsha Kombooni timirtete mine tamaaroomma. ቶና mittenna ቶና lame ደግሞ ኢቫንጀሊኬቴ ተማሮማ። ቶና lame ዩኒቨርሲቲ ድሬዳዋ ዩኒቨርሲቲ ተማሮማ። ዲግሪ'ya political science እና international relation yinanni fieldenni gudoomma. Hakkii aantina? Hakkii aane ደግሞ maassamumma gedensaanni ታቦር ታቦር ትምህርት mine giddo ታቦር secondary and primary school hakko honse kifile lamu diri aleenni hakko honse kifile astamaara keeshshoomma. Rosiisaancho keeshshootta. Xa hiikko nootta? Xa ደግሞ xa Keeniyaho noomma Naayirobete katami giddo Hekima Peace and International Relation Studies Institute or College East Africunni afantino kolleejeeti. Hakko giddo masterse'ya Peace and International Relation Studies yita fieldenni tamaarayi noomma. Political science woyi poletiku sayinse yaa hige Afriku context baxxitawo woyi western context noosi ninke ronsoommo gara xa yaanni noommo di sayinsete raatina ninke ronsoommo xa ninke ninke mindset xa ane Aneta yuummoro woyyaala ninketano yee duucha manna karsammonte umi'yata yuummoro woyyaala. Westernete kontekste dibeete assine oraatere ikkine dambetenni woy hasaawuyi qeelle silxaanete dange fulle manna massangayita Afriku giddo dangiro dammo qasamme gorella faytere ikkine koshimik tawaaqi ikkine ka'ne hatto xaano silxaanete fulle ka'ne manna gashshinayita diktatere ikkite ikkine Itophiyano dangiro hige hakkii baxxite taare dino. Sidaamira dangiro mayyeemoro diafoommo. Sidaamira dangiro hige mayyeemoro Sidaamu manni polotiku re mayaanno? Yaannori dino. Yaannori dino. Dancha. Maahoyye hanni ati kulinke. Xa ati ate hakkoye roso adhoottawa manni haranchu mayyaate isi poletiku sayinse yaa manchu beettira maati? So kuni poletiku sayinse wo'munku mannu wo'munku babbaxxeyo ራዕይ noosi ግንዛቤ ወይ አስተሳሰብ heedhaosi political science iimana kayinni ninke tamaarroommohu gedinni political science yaa umisi political science umisi mayi giddo e'anno social science giddo maddabantanno dipartimenteeti. Barru barru coye assineemmoro barru barru la'neemmo coyi barru barru odoo la'ne mannu ledo hasaambe doogote mitore la'ne uune qolle hasaambeemmo coyi woyi akkabaabenke iima la'neemmori wo'munku coyi kunni poletiku sayinsete ledo ledo haraho yaate. Ninke anfummono afa hoongeno anfeno kayinni heeshshonke poletiku ledo kuyi political science yinayite ledo amadanteotena hiitto amadanta yiniro ደግሞ like wona yuumma gede wona yuumma gede sina this political science, it is our everyday life activity, no matter what our may አስተሳሰbenke maano ikkito coye la'neemmo doogo baxxitono baxxa hooggono kayinni kuni coye la'ne analyze assine coye la'ne qolle astayite uneemmo doogo nafi umisi political science ነው። Kayinni kuni political science yinayite ቀጥታ ዲፖለቲኩ ledooti mannu xa ninkewa maa hasaawanno poletikaho yinayite political science maa tamaroommo yinayite mannu maa hasaawanno ቀጥታ ወይ መንግስትete looso ወይ aktiviste ikkite ወይ መንግስት ወይ ambaasaadere ikkite ወይ prime minister ikkite ወይ hatto ikkattana. Hattooti kayinni gaazexeኛ ikkattora dandaatto, dippiloomaate ikkattora dandaatto, እንዲሁም አክቲቪስት ikkano dandiinanni እንዲሁም even ራን ደላላno ikka dandiinanni coye hasaambe or poletiku tantaanyeno ikka dandiinanni kayi diqaxxita politiksete ledo calla maddabamaahona kayinni kuni poletiku sayinse umisi ideology noosi umisi ideology noosi babbaxxiteyo mannooti kuni poletiku sayinse ትምህርት ama jammartunni yanni jammare no ideologiste noona theory noosi isi umisi theory noosi umisi ideology noosi yaate. ስለዚህ ፖለቲኩ iima babbaxxiteyo ideology or theories like hatto no yaate. ስለዚህ sometimes this political science is it is wona kulumma gede social science እንዲሁም ደግሞ which deals with a system of governance analysis, it can be wona yuumma gede tantaanye no kadandaattura chaalatto ፖለቲካ እንደገና this political activity ነው ተውቴ ነው wona yuumma gede እንደገና ደግሞ ፖለቲኩ behavior ነው yaate. ስለዚህ this political science maata anno yaate political behavior maati ተውቴ maati ተውቴ yaa like theories yineemmohu gede hattooti yaate. እንደገና ደግሞ political activities also. ስለዚህ manchu beettira manchu beettira ledooti ምርጫ or something dakku ledooti ቀጥታ ሀሳብ hasiissanno. ስለዚህ manchu Manchu beettira xa koye sammine hasi'nummo woyte horonsi'neemmota woy hasi'nummo woyte horonsi'neemmota ikkita ikkitukki manchu beettira hasiisawo coyete yaate politiku ሳይንስ ፖለቲኩ ሳይንስ። ስለዚህ isu misi saayinsete timirtete wolu subject gede wole kuni ጂኦግራፊete historyete civicsete yine tamaareemmo timirtehu gede kunino politiku saayinse umise umise chalte saayinseetina kayinni diqaxxitu massine dimircu ledo or something like dakku ledo politician necessarily politician ikkano dikkino ikka dasiissae ikkano dasiissae ikkano dandaatta ikkano dasiissae hasiissae kayi kun politiku saayinse wo'munkura wo'munku mannira aterano anerano wo'munku mannira hasiissaankeho hasiissaankeho ምክንያቱም hee'neemmo heeshshora አካባቢnkera daggaa coyi assinayi coyi la'ne kuni maati maati ikkaa noo coyi maati haraa noohu yaannoha umosi la'ne qollenni astayete aate umisi politiku saayinse hasiissaanke yaate. Ati maa laitta? Ani maa laumma in terms of Ikkawo xa politiku saayinse at least ninke roore xabbeena ise afitta gedensa qarqarikkira maa laitta ate akkawaawera? Qarqari'yara maa laumma ለምሳሌ ninke gobba Itophiyaho mannu wo'munku politika yinayite mannu haree doogo umisi dayino doogooti politikaho wole astasaasebe heedhasira assehu dayino doogooti. ለምሳሌ ኃይለስላሴ ኃይለስላሴ gashsha dirira badhe hinge ha'nummoro hakko noo mannooti hakkote politika politiki giddo noo mannooti woy politika tantanattanta ikka dandiita gaazexanya ikka dandiitanno. ልክ hakku ኃይለስላሴ fuli gedensaanni darge e'aa dargete mangiste maa assino hakkote ኃይለስላሴ waro politiki giddo noo mannoota woy usuranno woy shiinno woy gobbansa fulte wole gobba hadhaa gede assino. Mannu politikaho yinaa wote rahe hassaawaho hattee coye hassaawa noona kayinni ani xa koye tamaara'ya umise maa afeemma gede assitinoe macciishsheemma odoo akkabaabe'yara assinayi coye akkabaabete mannu mitore lae dasso giweennasi astayete aanno wote woy proteste assaa wote laeemma wote it is like barru barru assineemmo coyeeti assaabeemma daafira political science ledo laeemma wote mannu assaa coye garaho kayinni wolu manni gobbaa heere la'aa manni kayinni mayee assaawaho ቀጥታ bire dangoommo doogo bire dangoommo heeshsho assaawa daafira politiku coyeno giddo eano dasira woy astayeteno aa dasisanno hakku politikaho yee eano dasirano kayi ani hakkoye tamaara'ya umisi laeemma coyera umi'ya ግንዛቤ heedhae gede kuni maati maati haraa noohu yaannoha mannu maa assaano mangiste maa assitaano yaannota rahe adha chaalumma yaate. Adhattara fulate fushshate xaara heeronate. ግንዛቤ calla. Yannate geeshsha koye mayinayi ሆኖ political science tamaara'yanniiti civics astamaaromma lame dirona ያው hakkawoteno yaw babbaxxiteyo coye ani tamaare'ya rosiisaanni umi'yano rosoommari bayu coyi no. Yaa ati ani giddo'ya taa wodhee wodhee barrisi fultaano notta. Maawi dancha lowo geeshsha. Civicseti rosiisoomma yootta. Civics and ethical education rosiisoomma lame diro honse ክፍል civics and ethical education yinanni. Maati ati manni as iseno ani shiimare e'e fultaro. Civics and ethical education yinanni wote ደግሞ mannuno xa civics maa asse assaawanno baenge tamaarenkera kifilete giddo kulammara wo'manka soodo kulleemmo gede assinayinkena Tini civics umise politiku ledo political dita political science ledona politikse calla amade di politiksete ledo hadhaa. Yaa mayate politiksete ledo di hadhaa timirteoti. Umise chaalteta tamaare ዲሞክራሲ maati taata rule of law maati taata woleno ደግሞ agurreena behavioritensa ወይንም maati yinanni Sidaaminyu Amale. Amalensa hiitto assiteeti faayya gede ikkite lophitawo faayya manna ikkite lophitawo hiitto ikkiteeti taataati civics rosiissahuna በዚህ አጋጣሚ ያው civics umise ፖለቲኩን baxxitewote ነገር ግን government system ነው ተማርሲንሴሞ giddo government system maati taata astamarreemmo kayi ነው baxxitese yaate. Civics ነው yineemmoti ያው city state yinanni word dagginote. Gobbanke giddo assinanni coyi maati gobbanke giddo noo mannu hiittokkeeti heeraahu yitaata budeno wo'mankare በባህሪ faayya gede ikkite lophitaa gede tamaare hattee hattee rosiiso. Hanni xa hattee contexte xa civicsete contexte hiikkine lophinayi hee'noommo ninke? Civicsete contexte ደግሞ ha'nummoro mannu ani xa Ninke ninke Sidaamu Sidaamu hanni Sidaamu dagare woy Sidaamu mannire Sidaamu generation hasaambeemmo woyte ate laooshshinni hiikkine lophinayi hee'noommo hiittooti? Giddo la'nummoro Sidaamu giddo noo ooso Sidaamu ooso bire budinkeno faayyaho like bahare wona mayittoe Amaleho. Amale amale faayyuulleho ooso amaleno faayya gede ikkite lophitaa Sidaamu ooso xa kayinni di Sidaamu oosootina wo'munku Itophiyu giddo noo ooso xa amale xa noo ooso ያው in terms of globalization yinanni ያው gobba alame lophitaa hadhaa mannu hatto baharesi amalesi Karsamayi yaate woleraanni wole gobba budi ledo karsamayi xa Sidaamu bude no Sidaamu giddo umisi value no Sidaamu giddo lophinayi xa oosono lophitawo gari hige necessarily xa bashsho gede lophito yaa ikkikkinni kayi budu no value no Sidaamu giddo xa kayinsummoro shiimmaaddu ooso jawa ayirrissaati no annuwanna amuwa ayirrissaati wole duuchare kayisa dandiinanni halaale coyiirate necessarily amanna anna calla ikkikkinni ollaahu noo mannino lossa dandawo ooso hatti society hatti dagano ollumu mannino oosote lopha harunsa dandawo hattoonniti lophinayihuna xa kayinni karsamayi ba'ayi harayi nooti tayi noottahu. Karsamanni katama fullanni ha'nanni yaw budinkeno mannu amale no ba'a hadhayi no. Kayinni tee civicsete timirtenni kayi la'nummoro seekke tamaarenke ninke ooso Sidaamu ooso seekkite buuxxe tee civics maati yitata la'uro amalensarano wole political system no malabbaa yitata la'ate no dambete Lowo geeshsha danchate horonsidha dandiitawo xaqqamaansa yaate wolunni. ስለዚህ civics ati xa kayisoottahu ማለት rosaanchono ikki rosaano calla ikkikki rosaanchono ikkite sa'e hakkuyi aana hakko gobbate xa Sidaami giddo ikkaworeno la'ayi nootta. Ishi xa oosoyiha calla ikkikkinni jajjabbuyiwa marrayi woyitena ethically xa wona civicsete contexte la'atta woyite jajjabbuyiwa maa laittayya noo qarra? Jajjabbuyi mandoom lowo lowo qarra no. Sidaamu sidaamimmatenni xa Sidaamu bude la'ahunni hige xaafitta ooso ere kayinsayi woyitenna jajjabbu ere kayinsayi woyite xaadiyo coyiti. Kayi lowotanna mannoota la'nummoro manna xa shiimmaddano ooso lowoddaanono shiimmadda ra like respect assa hasiissansa fo akabbara hasiissansa shiimmadduno lowoddaanna lowoddaanono shiimmadda. እና lowoddaanu manni Sidaamu Sidaamu giddo lophoommohu Hawaasi giddo ikke daafira Hawaasi giddo laummaro mito mito lowoddaanu mannu cooraa gari manna akabbaraa gari shiimare gataasi yeeti hassaabeemmahu. Jajjabbu. Jajjabbu. Mayra baeokka mayra hatteeno globalization woy wolu wole gobba hedo dagge karsante katama fula so mayinni baeo halawaay? Jajjabbu maadu ayirrisa hige xa xa Sidaamu giddo kaphu macciishsha macciishsha umise umise dandiitino value xa mittu ati ati hasaawinke giddo woy argumenteno ikkituro ati coyi'rattata ani attentively macciishsha hasiissawoe xa mimmito macciishsha xa mitti ani xa duucha woyte Sidaamu afoo dixaadawawo Sidaamu gamba yee mittore mitte common goal heedheenna mitteenni achieve assa didandaanno. Hatti macci mimmito ani afoo xaada hoogate albaanni ati ati coyi'rattare anera kulattare ate hedo balaxe attentively macciishshe kae macciishshummoro xa macciishsheoe yaa in sense mayyaate macciishshummo yaa ati ate intention e'eoe woy ate hedoottare e'eoe soro nafu perception woy anewa dagge wole turgumeno heedhusiro kayi macciishshate rai woy macciishshate patience macciishshate hunna hooga jajjabbuyiwano afoo xaada hoogate mikinaatuno xa qaaqquullu oosote aana la'nayihu hige parentingete qarrano ikkara dandaanno. Xa losseyo manni biddi yiro losseyo manni oosonsa aana investe assiro investe assiro yaa yaa mayyaate hedo soorra hedotenni yaate. Di wole investe di woxu investimente yaanni noommona woxu investimente as long as woxu heero investe assite dancha rosu mine eessite rosisata kayinni bude la'ahunni xa ati atehu su'mikki Daraartuuti badaddayi nootta hige gedensaa kayinseemmo xa karsittara no Sidaamu afiinni hasaabbayi nootta dishiima coyeti halaale coyi'rate Hawaasa lophite ilante ani lowo geya appreciate asseemmo Hawaasa lophite ilante ka'e Sidaamu afoo yawu duuchuri ka'a dandaanno environmenteno lowore discourage assawori no woy ati atera ati confronteno assawa gittaro no mannuyiwa no mindset no manna environmentete nootino duuchuri ka'a dandaanno hatte gedensaa kayinseemmona jajjabbuno xa'mama hasiissaati tayi noottaati xa ikkayi noorira aጠቃላይ xa noowa xa noo crisisera crisisete giddo gede assine la'nummoro bude ikkiro albaa noohuno umose ayirrise buduyi gale halaaluyi gale ko'ee shiimayide amaala hasiissawo inji budiweele ka'e isi shokke ka'e ko'ee shokkeyoha raga qola didandaanno. Hakkooti lamenkawa baehu. Macciishshattoteeti mannaho qolte atino hasaawa dandaatto. Macciishsha hoogittoro qolte coora dichaalatto didandaatto. ስለዚህ macciishshama እንግዲህ hasiissawo. challenge batidhawo isi gaxarete ilamme gaxarete giddo ilamme gaxarete lophine Sidaamu budira Sidaamu budi exposure afi'ne fulle katama fulle ba'niro budu ba'iro woy etikaale ikka hoongiro woy xa kaphinayiro woy budiweelliro na xa no generation xa no ilama ba'u yine bileeme assate mereero maati badooshshu? Hanni xa xa xawiseemmoena. Xa mittu manchi xa jajjabbu manni okay gaxarete Sidaamu budi gaxarete lami mannaati. For instance xa ate anna ate ama la'nummoro gaxarete is obvious gaxarete giddo ilanteyo Sidaamu budira exposure afidheyo Sidaamu value giddonsa no hakkoye manna guffa ikkite qarriseenna hakku manni xa value hakkuyi mannira ba'ayi harayi noohonna hanni xa noo ilama xa noo aja dume woy woxxaate compare assite kulie. Bire amuwinke waro noo mannootanna xa ninkewa noo ninkewa challenge noo xa xa ba'eyo yaate isi budu ba'eyo budiweeloho yaate xa xa misha hasiissuro woxxaateetinso misha hasiissahu ko'ee jajja sa'eyo mannaati. Sae lamenkawaati xa daannoha minshe dichaalleemmo ምክንያቱም amuwanna annuwankenniiti bude ronsa ha'neemmo Ewa. amuwanna annuwankeeti Ilama faayya ilama xa tenne haaro ilama misha didandiineemmo mikinaatuno Wona yuummoyi gede shokkashshu shokkewa suwisate dandaannoti baccir haranchunni yaate. Yaa mayyaate albaanni noohura budu bairo xa lemsale albaa noohu kaphaye badhee nooha sheeppe assate dandaao. Dihattooti? Hattooti. Xa tenne yineemmohu hige rayinni kayisa dandiineemmo xa wona yinihu gede xa rayi tenne dagate seetaappe woy mahiberesebete seetaappe xa aze Sidaama assine adhiniro Sidaamu giddo xa harayi noo Sidaamu yaa massineemmo afoo xa hadhayi noo rayi attitude bude la"ahunni isi bashsho duuchuri xa Sidaamu giddo ayi kuni Sidaamu budi diikkawo kuni diikkawo kuni duuchareeti ge kayisa dandiinanni. Sidaaminyu baashaaweyo yinayi baashete yinayi laweyoe isi hatto dafoommo qaalu xa hedoommota describe assaro dafoommona mittu manchi xa lemisale baashaaweyo yinayi woyite Sidaamu giddo xa doogote intayi da'nayi lemisale kayisummoro doogote intayi woy jawu manni xa maastika corqayi diharawo doogote intayi da'nayi hakkisa extreme adha dandiineemmo ge xa koye Sidaamaho koye cimeessu bude hattee kontekste ikkikkinni jawu manni doogote itayi diharawo. Layinkita wolereno wona gede coyi'nayita balaxe macciishshawo maatiro qolate albaanni hasaawate woy rayi argumentete giddora eate albaanni balaxe macciishshawo attentively macciishsha hasiissawo hatto hattoori no. Hattee kayisse la'atta woyite xa albaanni noo manni jajjabba wona ooso kayinsoommo atino kayisitta gede duuchuri ba'ayi harayi noo gedeeti. Xa aja dumera xa koye yegid tene ilamate mereero gap heedhara dandiitawo mayira albaa noohunniiti la'ayi umi source xa atera lowo geeshsha umi source woy waanna source umi source maati amakkiitinna annakkiiti minikki mannaati. Rosattari hakkiinniiti rossayi noottawo. Insawa mitte hedo corrupt ikkiteyo heedhuro you will end up corrupt. Hatteen amallaxa didandaattana. Maahoyye xa maa assa hasiissaansa xa woy albaanni noo manni hananfaanni haranchunni maati agarattawo ati? Albaa manni no albaa noo manni xa daannoha xa ninke gedensaano daanno ooso woyi qaaqquulle dambete asse seekke budunni lossa hoogiro budensano afoonsano wo'mankurinni faayya gede asse lossa hoogiro sae budenke ninke bude wo'manka ninkera qolte ninkera rosiisa hoogunkero ba'a yaate. Hakko ninke insawi haa'ne insa ninkera uyitawo ninke insawi haa'neeti daggaa qaaqquullinkeranna daggaawori oosora aa dandiineemmo bude rosiinseemmo. ስለዚህ sa'ino amuwanke sa'ino tuulidde wo'munku badheeno looddaanno manni ninkera hattee bude hattee faayya bude taata bude sometimes bude bushano faayyano ikkitara dandiitanno. Kayi Sidaamu xa dangeemmote xa ninkewa dangeemmote budu budi dinonke wo'munku faayyaho. ስለዚህ hattee faayya bude ninkera rosiisa hasiissaanke seekkite rosiisa hasiissaankehu insaati. ምክንያቱም hakkoye bude ትምህርtete mine giddo hee'ne dasi'neemmo woy there is no institutions koye ninkewa dangeemmo woyite bushu budi dino yaatta woyite mayyaate? Bushu budi dino yaa ለምሳሌ bire hiittoo ለምሳሌ miha beetto barcishiisha ma umise busha budeeti bire Xa gateyo yaate. Xa gatino. ስለዚህ Dinonke ikkikkinni baeyo hakku baeyo xa hakkoye officially denounce assino yaate. Agurroommo budeeti. Wole assa dandiineemmo ba'u budino ያው ለምሳሌ miha beetto mini giddo labbaahu ደግሞ gobba fule tamaarawo loosawo mihaati kayi mini giddo qaaqquulle amaddawo qishshawo waasa qishshawo sagale loossawo xa kayinni hakku hakku gatino. Hakku Hakku misi bire Hatti dancha budeeti. Xa hatti mayi beetto mine qisha qaaqquulle amada didancha budeeti? Dancha budeeti. Qaaqquulle lossira sagale qisha dancha budeeti. ነገር ግን ani kayinni ani yaanoommati maati mini giddo mitte qaaqqo timirte tamaartaa tamaartaa idmese iima mini giddo folte diwaasa qisha diobba gura hasiissaasena hakku labbaa qaaqqinsa taalo fulte timirte tamaarte hakkii minira daggawote kayinni amaseno annaseno mini loosi giddonni waasa qishanni obba gurta mine fiitanni kaa'la dandiitanno. Atte ise giddono Maganu worino potenshaale labbaahu giddo fulate ledo iseno opportunity afira hasiissaate mayitino. Atente gede yaate. Bire budu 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 gedeeti assine assambe hakko yaho. Budeho yaate. Xa mayi beetto rosu minira hara nafa hasiissawo gede assineeti. Hasiissawona xa hakkoye bude ati yoottahu mayya xa noonkehu okay busha bude more or less adono batirono bushanke bude anfoommona hakkoye dinaunse assinoyena hakkoye qarra dikkeho noohu xa nooha danchanke dancha budenke kuni budenkeeti yine sheeppe afireo garinni mitte qirtse afireo garinni atera annu anniwikkinna ate albaanni noo manni necessarily annakkinna amakki calla ikkikkinni environment umise institution Sidaamu giddo nooti hakkoye bude rosu mine ikkara dandawo hakkoye bude haadhe duuchunku contribution no yeemmo woyte xa rosu mini no umisi contribution no fushshaato no hakko xa bude la'ao nige institution heedhuro miidiyu no umosi dandiino coyeeti beetesebe no woy minikki manni no umosi dandiino coyeeti environment no daga no Sidaamu giddo nootina hakkoye bude kuni budeho yine uyinoyiha atino hakko sayisittaraatu Sidaamimma alba albira higge hadhawo Sidaamaho yinayi manni ikka hoogirona. ግዴታ insawiinni dimaatenke giddo callaati koye bude ronseemmohu gobbaanni rosa hasiissaankeho. Sidaamu bude ደግሞ rosa hooga dandiinummoro insa ninkera rosiisa hoogunkero wole bude ronsa ha'neemmo yaate. Wole bude ronsa ha'nanni woyte wole wole manna ikkitinanni yaate. Afoo umisi Sidaamu afoo umisi budeho. Hakku umisi qaaqquulleho wole wole oosora rosiinsa ha'na hoongummoro timirtete giddono ikka dandiidanno miidiyahono ikka dandaanno hakkoye hakkoye rosa hoongummoro wole bude wole afoo Wole manna ronsa ha'na. ha'ne wole daga ikkineemmo wole daga ikkineemmo yaate. Wole daga ikkine ha'neemmo Sidaamu ba'a hara yaate. Maa Xa katamaho okay. Hattooti yaw katamaho katamu giddo xa laittoro unku mimmito mannu wo'munku mimmito ikka harano. Kayinni hatto ikkine ha'ne ha'ne faayyaho katamu giddo lopha wole wole rosa timirteno rosa faayya ikkite heedheennanni kayinni budenke afoonke wo'mankare mitteenni amande hara hasiissaanke ronsa hara hasiissaanke dihabbanniiti hara hasiissaanke. Ati xa ati xa lowo geya burduuqatta anino burduuqeemmona kayi ati lowo geya burduuqatta qarrisaahe goshooshatta assattakkiri dino Sidaamu afoo. Mayira ikkittate? Mayira ikkittate? Xa maara ikkubba yituro xa koye nafi xa hasaaweemma Sidaamu afoo nafi hasaawa'ya mini giddo anninke Sidaaminya co'neemmo gede dambe tasse rosiisanninke dayino daafiraati. Kayinnilla rosiisaa heereennankeno xa dambete hasaawa hoogoommahu mayiraati tamaaroomma timirtete mini umisi Amaarinyaho kichis Ingilizanyunniiti tamaarraa dangoommohuna Sidaaminyu dinonke. Mini giddo calla xa kuni anni'ya rosiisee umniiti xa nafi xaate ledo togokke hasaawa dandoommahu umo'ya egensiisa dandoommahu hakkuunni kaeeti. Dambete burduuqe coora dandaa hoogoommahu mayiraati? Dambete burduuqemma coyroottana dambetenni biddi assite coyra dandaa hoogoottahu. Biddi asse coora dandaa hoogoommahu timirtete yaw heeshsho'ya giddo xaa geeshsha mitte kifile jammare xa noomma geeshsha daraji iima dayemma wote Sidaamu giddo fuleeti Hawaasu Sidaamu giddo Hawaasi giddono xa laittoro umanni Sidaaminya dicoorawo. Hakku hakkuuti. Jaalluba'ya akkabaabe'ya giddo noo manni hasaawa qaali Amaarinyaho hakku kainohunni niitina. Kayinni laittoro ba ooso ane xa ane geeshshi ooso laittoro Hawaasi giddo laittoro umonsa nafi garunni togootite umonsa egensiisse nafi daffanno coodhe nafi daffa. Relatively ati woyyate yaate. Ani dambete woyyeemma. Mayiraati ani tenne xa'mo kayisoommo duucha woyte imeele no babbaxxeyo garinni komente xa mannu hedo woraa woyte Sidaamu afoo burduuqqinoonte Sidaamu afoo burduuqqinoonte yaanno duucha coye rayi giddora konsidere assewa dilawaae mannu. Tenne kaayyo haroonsire hasaawate hasireetina wona mittu coye maati xa Sidaamu haray no doogo xa Sidaamu aja dumeno albaano hono haray no doogora ayeeti umiha ikke xa'mama hasiissawo duuchunku umosi xa'ma hasiissawo halaale coyi'rate. Uminke ka hasiissawonke mayira uminke xaani mittoricho hige duuchare kayisa dandiinay xa bude promote assitawo institution dinonke rosu mine miidiyu dinonke duuchare kayisa dandiinay na ate lowo geeshsha appreciate asseemmo lowo geeshsha ayirriseemmo halaale coyi'rate ate calla ikkikki de ateraati ndaawum kireeditena annakkinna amakki coyi'ra hasiissaho yee su'mikki hanafe kae daraartu yee kae fushsheora ati insarano hige gedensaanni sokka saatta raayetnita galata hasiissawe ማለት dishiima coyte hiitto macciishshamawe kae xa Sidaamu afoo xa hakkoye burduuqqayi no coyi'rakkira. Halaale coyi'rate xalla Sidaam xa anninke katamaho hee'ne mini fulle xa katamahono jaallubbanke ledo wolu maate giddo ha'neno hee'neenna silkeno bilbirinkero silke kaanse hasaambeemmote Sidaaminyunniti hasaambeemmo gede hasiraahuna xa maati laeemmahu xa ninke geeshshi ooso katamu giddo Sidaaminya hasaawa dandiitaa heedhe coorate nafi saalfattaa ooso laoommana Sidaaminya coora dasidha Amaarinya calla coorate Sidaaminya cooransa umisi saalfataamanna laoomma hakko Hawaasahona kayinni jaalluba'yano wo'munku xa wo'munku mannu afinona Sidaaminya cooreemmo woyte dambete garra'ma Sidaaminya coodhe afatta togo assite coodhe dandoottahu yee mannu dambete garra'mana ani umi'ya dambete dassi yeennaeeti Sidaaminya hasaaweemma. Lawona hakkaanni tenne rosi seekke maala lawona yii. Hari lowo geeshsha dancha hasaabbanni nootto. ስለዚህ ani dambete dassi yeennaeeti Sidaaminya Lowo geeshsha hasaaweemma. yaate xaate atera xa hakkeeshsha danchaho lowo geeshsha halaale coyi'rate xa coyidhayi nootta gari hige kuni develope assinayi ha'nayi coyeeti woyi lossinayi ronsayi woyyaambayi ha'nayi coyeeti umi coye kayi maati umi coye ikke leella hasiissahu umi coye ikka hasiissahu maati kuni ayimma'yaati kuni bude'yaati konne albiidi adhoommaha woyi ragiroommaha woyi anni'yawi ama'yawi haroommaha Sidaamimma tini Sidaamu mayimma Sidaamu ayimma hadhara hasidhuro konne afa is not option. Baqa di hasiratena giddeetaho. Hakkuyi ka'a xa generation xa ate ilama xa Sidaamimma hadhawo yinayihu hige hatto ikkitayilla daggeyo. Mittowa dagguro ate aana xa Sidaamimma ate oosowa sa'a hogguro ate giddo ilama no. Ate giddo ilama no. Xa ate giddo no ilama Sidaamimma hattee ilamara daggawo ilamara sayisa hoogittaro hatti ilama dafo wona yinummo gede hige afuu lowo geeshsha koorete xa mitte kaalchere giddo woyi mittu budi giddo afuu waanna coyeeti. Ayimmate afuu umi coyeeti. Afuu horonsira hoongiro ba'ayi harawo. Ba'ayi harawo. Na ilamate xa ilamaati hunnayihu yaate. Ilama xa Sidaamimma hunne ka'ne woyi ayeeti yinayi woyi Daraartuutina Sidaama yinanniti gatteenna hakko wole wole raano wole ብቻ ikkeworicho yinayna lowo geeshsha dancha ge koye konne kayinse hasaambeemmo xa miidiya la"ahunni hige wona kayisoottahu lowo geeshsha dassinoehu na lowo geeshsha xa Sidaamaho hasiisaahu miidiyaho yinayi coye lowo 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 geeshsha Sidaamaho hasiisaho. Ani hige hasaaweemmo woyte ayeteno kayiseemmo qarraho xa miidiyu miidiyu yaa xa tenne yannara baalanka coyeeti. Marittawa baala miidiyaho angakki smartphone duqqite adhiteeti hadhayi noottaho minira daatta woyte televizhiinete baqa baaluri miidiya hige miidiyu miidiyeeme noollana yaammora hasiroommohu hala'layi no xa miidiyu exposure no xa coyi daannohu wona bude karsame ba"ate no agadha hoongiro xa lemsale selective ikka hoongiro xa doorre ka'ne doorshu kaalchere doorshu bude assineemmore doorre adha hoongummoro nooha baala dayiha baala egemmineemmoha ikkiro ba"ayi harawo te'ee xa rayi coye amadayi harawo bayicho amadayi amadayi halaale ikke completely wole kaalchere giddora e'ne woy wolu budira e'ne ha'neemmona miidiyu tennera lowo roole godo'lawo mayira xa mannu xa bashsho xa as mitte beetesebe giddo woy mitte maate giddo communicate assatta rayi noohe lowo geeshsha hala'lado opportunity noohe xa hashsha barra dange loosuyi dange hashsha hasaambayi duuchare kayinse hasaambara dandiinayi beetesebete giddo rayi noo integration dancha integration xa kayinni miidiyu abbeyo qarrano ikka for hige teknoloojete no digital irahona mannu moori raa yaannohu rayinniwaati xa lemsale smartphone mitte beetesebe giddo annu no amano duuchuri no hattoori noona magari balance assa hasiissanonkeha lawanno. ስለዚህ hatti umise Umose dandiitino topiceeti. Mini giddo hasaambeemmokki gede wo'munku smartphonesi amaxxawo te silkesi mammaxxawo kikkisaa ikkiro communication mini giddo ba"a hadhanno. ስለዚህ wo'munku umisi ledo wole alame ledo hasaawanni keeshshawo. Mitte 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 misile laoommo teona social media aanana amano selfoone amaxxiteyo annuno selfoone amaxxeyo qaaqqu mereero ofolleyotaati laoommohu minalbaate leellishoommo laottaro dafo amasi xa'may agari ama'ya ane isi download assinoe Hakku misi አንድ effect yaate afo wo'munku yannasi silkesi masaasaa ikkiro mini giddo communication hoogguro qaaqquulle download assinoe gedeeti yaa qaaqquulleno download assine fushshineyo gedeeti qaala. Na hasaambeemmo duuchare babbaxxeworicho kayinse hanni wona well Hawaasaati lophoottahu hige environment umise hige umise umose dandiiteyo rayi noosena hattono ikkiro hattono ikkereenna xa lame coyeeti atehu minikki manni woy annikki amakki budeno rosiisehe budu giddo afuu Sidaamu afiinni xa communicate assanke shiima coyeeti lowo geeshsha hagiirsiisawo coyeeti hagiirsiisawo yeemmohe woyte noo hige di lowo geeshsha rayi yiinoha ikkikkinni noo environmentera xa wole la'nayi woyte comparatively dancha gede hasaambayi hee'noommo dancha gede umokki no hasaawate dandootta hakkuyira wona ittante gede annikki lowo roole godo'leyona anni iso galati isono ayiddekki no anni beetesebekki beetesebekki baalunku agarayi noommo ewe Galaxxoo manna su'ma kaase galaxxammara su'ma kayisse galaxxa dandaatta annakkino amakkino roduuwano ate heeshsho giddo xa teyo noottara teyo heerakkira xa teyo daraartu teyo daraartu xa noo garinni xa noo garinni daraartu heeshshora lowo manni contribute asseyona. Especially wona gede dishiima coyita sidaaminya xa sidaama sidaamu afoo hasaawate saalfatawa manni no. Hige hakkoye mayira saalfataro afoommokkiura justify assa didandiinanni maatiro qarru hakku qarru maatiro hasaawate didandiinanni hakkuyi manchu ledo hasaambiro callaati. Ati kayi hattoo hedo galtuhekkinni baxino baxano hoogi annikki sidaamu afiinni calla hasaawisayi. Hakkuyira albaanni kayinni ati harisatta lawaahe ati roore aggressively annikki aleenni sidaamu bude ga'a xa'mattata affayi qolatta tenne. Sidaamu bude xa oosokkira ate ilamara sayisse danchu garinni organized ikkite xa ማለት ati duucha exposure no xa political science no ethics no ማለት civicsete giddo no ethicale coye ronsayiwaatina dancha gede rai noohe atera xa parentingete woyim xa qaaqquullekki woy oosokki lossate sidaamimmate value albira qolte harisatta lawaahe. Dambe hariseemma xa anewa qole wo'mankare anewa qole xiiweha qole insara massa hogummaro ane magataanona dambete asseeti yaw hakka mayinayi hakkote la'neemmo coye ikkanno dambete asseeti sayiseemma. Lowo geeshsha danchaho xa hanni halaalintanni hatto hattoo kaa'looshshe asseera xa afoono rosse xa hasaawateno anino sidaamu afiinni hasaamboommora anna beetesebekki halaalinta lowo geeshsha galaxxeemmona appreciate asseemmona atino kayinni galatinsa. Anna'ya Maatiyos Nagaash dambete galaxxeemmasi galaxxeemmahe koye bude'ya afoo sidaamu afoo budeno wo'mankare afeemma gede assite timirteteno dambete faayya Burduuqummara no aro rosiisoottoe daafira dambete asse galaxxeemmahe anna'ya ama'yano Sharbaatu Filo dambete asse galaxxeemmase በጣም dambete galaxxeemmase ama'yano. Hayi dancha lowo geeshsha gateori mayi nooyya xa hanni goofimarcho asse mayyammora hasireemmo lowore co'roomma giddo'ya giddo'ya lowori no eemma woyite ikkaore qarqari'yara ikkaore laeemma woyite disammi disammi mulla mulla ille laeemmana coye masse hakko rosu mine afoommari xaa geeshsha umo'ya upgrade assoommarinni society xa mannu hedo no manna assinayi gari mannu ikkawo gari no mannu heeshsho no la'ayi noomma hatto asseeti laeemmahu samme calla lae disaeemma xa coye yaw analyze asseemma lowo geeshsha yoottana sidaamu hajara hatti mamote fultawo lawaahe? Sidaama okay xa ani laeemma gede sidaamu atera manni xa giddokki duucha no. Anerano okay xaano coyi'rino diyeemmohe kulino yee xa digiddeesseemmohena yannase ikka hoogara dandiitawo actually yannase fushshe coyi'rate yannase ikka hoogara dandiitawona xa fushshattati yanna no yaate. Yanna no Hatti xa yanna daggawo. timirteya tamaara noomma xa Keeniyaho noomma timirteya tamaara noomma xa koye gude kayinni gobba'yara hareemmote hawaasira higeemmote sidaamu mannira wo'munkura hasaaweemmohu baiu coyira tamaaroomma coye tamaaroomma timirte insara qole yeemmati bae heedhaae. Yaa hasireemmahu maati la'inayi coye doogote la'inayi coye ki'neema ikkaa coye sammitine la'ine laeehukki gede ikkitine hadhinoonte sa'inoonte hasaawano coorano hasiissa'nero mayira ikkano kuni coyino yaa hasiissu'nero uurritine mayiraati kuni ikkaahu yitine xa'me wo'mankare dayinno coye wo'manka sammine dadhinayina maati yine xa'mine maati kuni yine seekkine la'neeti uminkera adhineemmohuna akkawaawenke ma ikkaa coye maati maati ikkaa noohu yine seekkine buunxe la'neemmo gedeeti gobba'ya mannira. Aja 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 dubere especially aja dumere. Aja ninke Umonke xa'ma yaakki maati uminkenni hananfe ka'ne xa hasaambayi hee'noommo hasaawateno isi mimmito xa'mateno xaati ndaani hasaambayi noommo gede isi ikkayi noori maati? As a society ha'nayi hee'noommo hiikkaati? Maati? Xa Aja sidaamaho he? Aja oosora xa timirte tamaartaa oosora ani xa maati coye raaya hasireemmahu timirtensa umonsa mitte kifilennite jammarte tamaartaa wote nafi beetsabe qaaqqi'ya maa tamaaraano maa rose daanno yaannota seekkite la'aa gede buuxxe la'aa gede 10 na 9 iillite su'mansa nafi garunni xaaffe dandiitaakki oosooti xa noonkehu. ስለዚህ ትምህርቴንke seekkine buunxe di timirtete callaati wayi nigideno ikka dandiidaa wolereno irshano wo'mankare ikka dandaannona kayi loonseemmo coyiranna assineemmo coyira dambete buunxe maati kuni yitaata seekkine giddonkera wodha hasiissaanke yaa hasireemmo. Disammine togo ditamaarino calla harate hasiissaanke. ine sammine kifile kifile sa'nana maati tamaaraa noommahu maati kunini seekke buuxaa gedeeti yeemmahu. Maati rosay noommora maati goofimarchono maati implication no rosay noommo mayiraati yitaatano duuchunku umo umosi xa'ma hasiissawo hasaawa hasiissawo. Seekke umosi la'a hasiissawo. Hasaawano hasiissawo. Wo'munku looso loosaahuno tamaaraahuno wo'munku. Lowo geya galaxxeemmo Daraartu. Anino galaxxeemmo. Wolu hasaawinni babbaxxewo hasaawinni coyi'nam hasaambeemmo ge babbaxxewo garinni xa hige miidiyu woyi ninkera lowo geya hasiisawo geeshsha afittawo political science wona kayisitta woyte gaazeexenyano ikka dandiinayi hattoonnino equipped ikkittaro atewi lowore agarrayi. Dambete ያው ሚዲዩ በቃ xa hee'noommo yannara miidiyu dambete hasiisaa coyeeti. Atewino lowore agarrayi. ወደፊት maganu yiiroyi anewino agadhe. Atewino lowore agarrayina lowo geya galaxxeemmohe hige hakka geeshshilla xa yanna afiratta woyte rosu aana noottana wole wolereno hasaambeemmo woyte atino qaagatta woyte hasaawate anino qaageemmore woy atewi fule kae ilamateno Sidaamu dagarano dancha ikkawo woy daganke xaqqa'mitawo yinawore kayinse hasaambeemmora hopefully hattee yanna afi'neemmoha lawae atino fiqaadanya ikkattaha atewono hige loosu batirewo loosinni kayise na fiqaadanya ikkite daggeenna hasaamboommora halaalintayi lowo geeshsha galaxxeemmohe Sidaamu maganu maassirohe. Ameen. Anino dambete galaxxeemmahe Habte. International relation Sidaaminyu ate contextual translate assino mayyaa. International relation Sidaaminyu ያው gobbate digobbate dimittu gobba giddootina ግን ዓለም አቀፍ I can describe this. Daraartu kayi mayirani? Maarani? Daraartu maati Orominya daraartu? Daraartu Sidaaminya okkeeti Orominya akkara daddaaddo okkiidha Amaarinya Sidaaminya. Mayyaate daraartu yaa? Daraartu daraartu yaa mayyaate? ደራሮ ያ አበባ። Daraartu yaa? ደራርቱ ያ ደግሞ እንደ like blossom or ማበብ አበበች እንደማለት ነው። Daraartu yaate? ደራርቱ። Okay daraartu daraartu. ደራርቱ ሲሆን ደግሞ እንደ like ማረኔ አንዲ አፉሽ ወይ Rodokki daraaro. ላሁን ሚቶላ Baayro ay? ባር አኔቲ Ati akka beete ate su'mi daraaro ikka hasiissawo. Daraaro ikkeenna ate rodoohu daraartu ikka hasiissawo. Daraarote daraartawote afoo. Daraaro daraaro balaxanno. ልክ ነው። ደራሮ በላጤ ኦኬ አለ ገረገር ደራሮ ኦኬ ዳራርቱ gedensaanniiti daraaro ikkitawo. ደራርቱ gedensaanniiti daraaro ikkitawo። አዎ ልክ ነው። ደራርቱ በላጤ።